Oggi non ci stanno sul palco, non ci stanno, non ci stanno. Hanno fatto la fortuna dei esercizi commerciali perché hanno trovato questo inaccessibile. Poi va a finire che ci facciamo in mille. Facciamo una divisa, chi ce l'ha viene con noi, chi non ce l'ha lo dividiamo subito, lo mandiamo a casa. Complimenti, applauso! C'è un'altra. Ah, c'è il lancio, però dovremmo... Pronto lei? Lei si suicida? Si butti, pronto? Applauso! Facciamoli entrare gli altri, ma guarda, ce n'è... Ah no, aspetta, ancora no. Siamo a Cesano Maderno dove si sta facendo l'esame per diventare vigili del fuoco. Qui abbiamo un momento di relax, non ci sono le carte, loro continuano a giocare. Allora, scopa! Ah, forza, cosa c'è? Una chiamata? Una chiamata, forse c'è una chiamata. C'è una chiamata? Aspetta, aspettate un attimo, aspettate. Un'interurbana, addirittura. Che dice? Che dice? Madonna mia! Partiamo? Pronto? Pronto? 115, curriti ca vi duna focu, mi va, allistitivi! Partiamo allora! Forza, forza, allarmi! Partiamo! Pompa! Pompa, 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 pompa. Curremu a chiamari i pumperi, ma chi focu, dimmi almenu comu fu. Curremu a chiamari i pumperi, lu 115 nni salverà. Forza con le mani! Acqua davanti e focu narrè, astutamula comu gghiè, sapissi almenu què chi fu. Chi nni spunzau sta scupa e stu trissetti, telefonannu a sira a mezzanotti, facemuni la cruci e da matina allura, puretti focu a sta privatura. Astuta stu focu e pigghia sta pompa, astuta stu focu e pigghia sta pompa, pigghia sta pompa cu focu ti spampa, semu misi ca stutamu e ciusciamu, e ciusciamu, e lenta sti gatti chi focu pigghiamu, e ghiunti capo chianu danna botta la stutamu, ci damu quattru d'acqua d'accussì nni spampa cchiù. Coro! Astuta stu focu e pigghia sta pompa, astuta stu focu e pigghia sta pompa, pigghia sta pompa cu focu ti spampa, semu misi ca stutamu e pughiamu, e pughiamu, e lenta sti gatti chi focu pigghiamu, e ghiunti capo chianu danna botta la stutamu, ci damu quattru d'acqua d'accussì nni spampa cchiù. Pompa, pompa! Pompa, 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 pompa. Petru, ma chi scoppia la bombola? Oh zittu, ti sembra la stessa, sì. Li chiamassi chiuttostu li pumpera. Certu, havi 3 uri ca aspetta un membru, pi stutata, e chi è? Il cercapersone sul pubblico, forza! Astuta stu focu e pigghia sta pompa, astuta stu focu e pigghia sta pompa, pigghia sta pompa cu focu nni spampa, semu misi ca stutamu e ciusciamu, e ciusciamu, e lenta sti gatti chi focu pigghiamu, e ghiunti capo chianu danna botta la stutamu, ci damu quattru d'acqua d'accussì un nni spampa cchiù. Astuta stu focu e pigghia sta pompa, astuta stu focu e pigghia sta pompa, pigghia sta pompa cu focu nni spampa, semu misi ca stutamu e pughiamu, e pughiamu, e lenta sti gatti chi focu pigghiamu, e ghiunti capo chianu danna nostro tempo. Stefano Soldano, facci riascoltare l'inno, forza! Pronto? Pronto? 115? Correte che l'abbeveratoio è in fiamme! Pompa, pompa, pompa. Questa è la versione italiana. Corriamo a chiamare i pompieri. Mamma che fuoco! Dimmi almeno chi è stato. Corriamo a chiamare i pompieri. Il 115 ci salverà. Acqua davanti e fuoco dietro. Spegniamolo in qualche modo. Sapessi almeno chi è stato che ci ha interrotto questa scopa e questo tressette. Allora, ragazzi, ieri sera a mezzanotte. Iniziate a sfilare, forza! Facciamoci la croce di prima mattina. Allora, ragazzi, chi è stato a dare fuoco all'abbeveratoio? Spegni questo fuoco e prendi questa pompa. Grazie, ragazzi, di Accursio Sclafani, le parole di Enzo D'Asaro. Movimenti, Franco Di Leo, modellatore Francesco Monte, elettricisti Paolo Marchese e Massimo Vaianella, l'autista di fiducia Ottaviano Monte, collaboratori Giuseppe Bazzan, Pino Cusumano, Mauro Butera e un gruppo di pumperi. Si ringraziano le ditte Russo, la ditta Cirafisi, la cantina Coltivatori Diretti, la ditta Guzzardo e la falegnameria Vaianella. Ciao e arrivederci al prossimo carnevale! Ragazzi, cominciamo a scendere perché... Ai! Ragazzi, agevolate il nostro lavoro, siete in tanti. Siete molti, cominciamo a scendere. Che ha detto? Facciamo finta che abbia detto qualcosa. Ciao al ragazzo che è stato così simpatico. Ciao, ciao. Oh. Ciao. Mi raccomando, non chiamate i pompieri perché costano parecchio.